Beovelo nandi kupopifo mfimane kwa omu oli no mulanduli una mambo va Alex Jones. Iya. Ando neno shaninge fikuliwa. Seni tuendeleni pamwe no kambo ketpenyaka. Ano okuwaluka koshunda shaka kuva ne patalova kwa malanga. Ano okuwaluka koshunda shaka kuva de ne patalova kwa malanga. Atu tukilene tukuwale tu etitatu. Iya. Oshikando shejo wengi onde kupetukula lotete. De netivali. Ano etukulu etitatu. Dala eshi dafika po itunu apa. Mwanda bina vedi hangapo. Ano vavela okuteta omakondo. Ondiweto makondo wado mutu onga ashike. Shashika ena mulindili. Nyene na tuwashikule ashike. Apa nga omutu etangolika tila ongolo. Nena na sope dimona nga ho. Kandi wete ngo tadi kokule shashi. Ondo beo msheshe. Na oka ili unene kokule mongenge. Dasa enota. Osho mkonda walombwela jaleni nga ho. Vota vashikulo makondo wafo mambungu. Ngomboka kwa lingao unene shilida kokule no itunwei. Onyene nja edi. Okwali diudite dani nga elao. Moku dihanga shike diva. Tabe dishingi vafinda koma tungu o hakutemgalala. Oku natango takutomelwa kuchoko kwa ama edi de tidi. Efimbo eli jaleni vamona ngombo edi de hove. Omutima wayo kwali wadenga. Noku hangwa komahulili ombadilila onga emuyalala kuja kompe. Siyo okomadi kakele ineshihokolo ela nande shomuku. Itandishu na madi monima. Kucha nashikale tashikula shiki. Tashia nashuwe ya shiki. Nandikale hakapandi. Osho jaleni elipopila mumwenyo ntonku katuka nokuli. Omumehovo muna shiko ihove yange ivali. Osho shokadi ya osho. Ndena ashinya shilipo hove okadike longa pe. Ondiwete dikwa odina kukala dili ke didi ashike ngika. Onyene na tushingilila shike setuka mone. Dinya pamwe kadilinga una doko kule. Shashi ongubu ya hakutembwa yala. Afo shingulu mwakanya. Omunu afo minda momayo. Opo ashike ililu hapo. Ta ashike. Ehovo da ondoka edi. Owete tu ohovo yo enyangwa yo. Jalen. Oyatula molela shoshili. Taidimbulu kifanga ohove yange munjunge. Mukonda talombwele jaleni. Manga wakondeka ehove te mwa malanga. Wafinda okuta kuturu. Okukala kwa ama edidi. Jaleni tanya mukula tati. Ame mwadi. De hove wahandi kufamo dili hamano. Ile ngo mulongo. Shasho munu ulipomevo okunwa. Ito kufo shilikadi wafo munu topewa. Pe ngali danjoba keshe umwe oholi kufile. Unena ame ondalo shuovo osho shitimelo vasho. Nashikwa oshinya shila ulande na adina pedi. Ehovo do tiwa. Okulifwa do nonjiwete. Ame haivingila ngombo. De haiditaalele nena omava ya mahapu. No kukakama. Ova kwa malanga ngenga ove dihala. Neno vena shiko navo okudila ketungulangi. Jaleni na yosho apopta ngao. Ano tapopso mauta. Nona nde mumwenyo enangao etumbulo taliti. Muku ino epelene nyengele. Kakelo ulumenu omwene. Ovanyi umbwava. Okwali vehadio mahokololo. Uomale unene tuweshi tava valeke ngombo. Ngolongo veli pamwadi dedidi. Odo vahanga ashiketa dikungula nongupu ya kakweno. Ano ovo ovalun ombili. Ano ovo maluvanda avo okweli taela shike na kutemgalala. Eshivange mwanda biedi. Inava onga. Ano ova ovilo kuditongola nukuli. Mukondo kwa kufa mo dae oshio jaleni. Inashiva pulu nene fimbo. Okudi kufa mumweshashi mwanda bide mwa malanga. Ihadi kulukuta. Nande. Otafatu yeshi ihadi tondoka nga ho. Shio mukutalekele mpotati. Mulumenu mkwetu. Uhakuti nalitoka na mshinda. Ame nga dange onde dishopola nga ha. Ava vovanima ava oveno kumona kucha. Olieli edina. Edi mongenge. Ove dipumbwa. Nena ame oveno kufiyange ndana ngalashike. Jaleni na efimbweli tanya mukula tati. Ayo dodiwa mulumenu mkwetu. Ame na amenga ha. Ondalo kudishopola manga inali ningina. Jaleni shiva topoka hapa. Yo kwa dila dropo ashike. Anangale tashingi. Afinda kembulu mbulu.
komukunda wa Haudio. Ondiwete kutya mutu mongula ngapa ohandi kundwa mo Haudio. Kakele nena eli ohandi kanangala kokagumbo kamwe mekulu mukwamani washimwefeleni pongondo penya. Hame kunuka opo haimeneka nenda finda kembulumbulu. Osho odala jaleni eli popila mumwenyo ngaho nokuhovela okushinga nokuli mwandabi. Manga jaleni tashinga afinda kembulumbulu oku ko okunyaka kuva nawa tambaduka moluvanda laye. Ekandole uyanga leli kambeka oshikafa shombapi kema okwa jala ichaka ya yoshipa shonyati popeke okwali ena oshiti oshonga oshatema. Kakele omundilo kakwali tagu monika kukeshe munu ena omesho shapo utu haendele kongambo ndena kale wedimolova kwa malanga. Poikesho okweli manga okafa voshishi ko oko tu natango eli manga kompe. Okuna yo ehonga peke olo lina efungu donime. Kapwali unene shimwe sha yooloka ile tashi holola kutya omuna oukefi kakuva kondjaviti kakele ashike kutya ekanda kakwali lili mombelela nevali. Kakuva nga olo kwali efiku laye lotete okweenda kedu okukonima shi ata ondjamba yuufiku. Okweya nga okila moshunda shaye omo nga ahangamo ashike edi tomakulupe. Osho nga ehove timwe edi dakula hano mwandabitu edi dafilwepo kushipeta shamwayola omidodaya. Kakuva okwali lela eudite nayi neengono. Kweli popila tati apa dili odina shike okudjapo dodi alukile moshunda omo. Ashika apa tadidi odina okukafia pombuwa yongaho. Natate nga oshili ouwalya shaka kodi nena apa natale mombada. Ekanda osho leli popila lo otali katuka la finda metungu. Meumbo kwanga mwamwena filu nonande kakwali nga onengo kwatoka unene. Ovanhu aveshe oveli kepata. Avanhu aveshe ovekeli vetapo nale ile oike meumbo la mwena amina ndu yanga okwatoka. Ile pamwe kamuna vali omunhu meumbo omhano. Ile ovanhu eumbo veli hauluka hano. Osho kakuva natango eli popila. Tewe ya polupale nokuteneka oshikuni shaye pediko opo nga ahanga inaputemwa. Omunhu oto wale uche pamwe nokuli ihapu endwa novali. Tateneka oshikuni pediko teta hovele manga okutala meenduda hano kudja nga oponjuo yaina vio okomitala dovamati opo tu atale utahangemo. Okwali adidilika kutya shiti shombe hekulu kemo vali meumbo sho oshafa natango ina naye okwaya. Memengi kena kukala atembuka. Osho ekondombolo lili popila. Omunhu asalamo meumbo mo kwali ashike onyipewa osho okandenge kaye pali hano ovo aveke ovanhu vasalamo meumbo omo. Oinima shili oya halakana eumbo hangala ninga eputu. Ashike oikangwa ondina okuyitula ashike kumwe kutya otashi pula shike. Kakuva osho eli popila ngaho nokwiifana nyipewa polupale. Okwali shafa ondjodhi kunyipewa mokuli mona ashike taende afinda polupale opo ahanga kakuva eli omutumba moipundi yaye. Nyipewa wali alimbilwa kanini. Nyipewa ondeli nekelo watokelwa nawa. Omolwashike omunhu omulumenhu uli meumbo lina olupale nde oladima. Nyipewa tanyamukula tati ondalombwela kutatekulu shiti shombe kutya vati polupale inapu enda vali omundilo. Kakuva tanyamukula tati oike vati tatile inapu enda vali omundilo. Sho oshikwawo hano okwaya peni osho meme nanditye ashike ovanhu aveshe ovaya peni eshi ova uke uli mono kandenge koye meumbo omo. Nyipewa tanyamukula tati shiti shombe okwaya vati kedimo laye lili komupindi. Vati oko akatungila okwaya ne novana vaye. Meme okwashuna kootatekulu konima eshi yalombwelwa kushipeta kutya owatwalako imbale. Kakuva okwakala amwena manga. Konima okwanyamukula tati shipeta oko ali oku? Heno okwali oku oya shingamo eengombo ndeta fiyimo ashike edidili moshunda omo. Kakuva fimbo eli okwakala ashike amwena manga. Teno konima okwanyamukula tati oho shipeta ne naye unyiwete eengombo edina. Paife nyipewa ondaala tulongele kumwe momati mukwetu. Ondaala shishe twakanifa shiyalukile ndee nakeshe osho shateka tushishune kumwe.
kashifi shipu shili aishe eye okuningwa, ashike osho ashike tuna okuninga. Sho eshi otashi pula ovalumentu, ano omuntu omulumentu weli hupula. To dimbwa nyoko ndele naave toli dimbwa mwene. Mongeenge omuntu owa hala okulimona kutya oovelyeli, nena ekela shaashishe ulishile nasho. Owudhite ngo ndishi? Nyiipewa ta nyamukula tati ondikuudhite tate. Kakuva ta twikile tati omulumentu haku penduka ashike wa yelufa oshipokolo shoye ove toti omulumentu. Ndele omulumentu omuntu ho fikama ndele tolu onga omulumentu wukalekepo eshi shoye. Nyiipewa mongula itayiti oshikundu handi yaluka opo ndiwe ndikudhike onyati ndele noyiti. Ondahala eenkwandambi adhishe dhalukilemo moshuunda mo. Odibweyi ehove ndekupele oweyina ngo ndishi? Nyiipewa ta nyamukula ondiyina, oyili mondunda yangomo. Kakuva thimbo ele okwa nyamukula tati keyi talelenge shaashi ondina okuya nayo ame ndiyi yalule mongula. Ove oto tambula ehonga eli ndele tokeli dhika pokati koshuunda ngele kwashi. Ano thimbo ngawo letango opo ashike tali eta ehengo. Ehonga olo inali lyamo moshuunda manga ngawo eengombe adhishe inadhi yalukilamo moshuunda omo. Nokuli nanditye haame andi keya okukulombwela kutya likufamo. Nyiipewa tayi tavele ye ta thikama nokuya mondunda ye ndele ta zimo ena odipo ndele teuya eyihandje kukakuva. Ethimbo eli kakuva okwa tambula odibweyi ndele ta lombwele natango oonyiipewa opo vati eenyene puye. Ohandi ka patulula eisho loye etitatu ove wupashuke wumone kutya ounyuni owa thita peni. Shaashi paife ngaha ondiwete mondjodhi ino lyamo natango. Osho kakuva apopya ngaho. Konima okweli vayeka omake keenyala nokukwata nyiipewa pomupolo. Ano temu fengathenga nokumulombwela tati onda hala wa fifikina ndele to hovele okudhiladhila oovakwampungu voye aveshe wushi. Okudja ngaho pwaame kati oko hokululu ava ngaho to dhimbulukwapo. Vatumbulako omadhina toti Numba, ile Ngadi, Tambulenge. Nyiipewa osho aninga, ano okwa fikina nokuuvela okweengida omadhina oovakwampungu vaye. Tatekulu Mwongeli Tambulenge, Meekulu Hakutumbulwa Tambulenge, Tate Kakuva Tambulenge. Osho nyiipewa akala nokweengida ngaho, ano tatumbula omadhina oovakwampungu vaye. Ethimbo eli eshi nyiipewa tatumbula omadhina oovakwampungu ngaha, ye kakuva okweli pyakidhila nokumufengathenga pombamba yoshipala. Eshi okweshi ninga lwoikando itatu ile ili ine ngaho mutu lwapo. Pashuka nyiipewa wadalwa medhimo lovalumentu, onyene pashuka utale ove uvatele edhimo loye. Oovakwampungu voye oveku tambulako. Nyiipewa ethimbo eli okwali afa uda ashike omepo ipyu yo oyidjuu oyo yeya pamwe nomakuthikuthi omahulili oyayala lolutu lwaye alishe. Lo nethimbo eli nokuli mondjodhi yali nomakuthi ongonyela alimo. Okuwete nokuli afa eli koshilongo oko ina endako nale. Omuntu ewete ovakuluntu vahapu ovo vakanangala nale. Vamwe nokuli nyena adalwe evamone kakele opweva uda tava tumbulwa ngo kokatana komoilya. Oinima oihapu oyo kwali ewete ye kakwali heimono nale. Ndele nokuli nakakuva okwali ehewete nawa paife okumuwete kutya komutwe fiyo okeemadi. Osho oshafa tuu noshikuni osho sheya nakakuva ihaashi dimi mboli paife okushiwete nkene shatema nonande nale sheyamo kakwali eshimona ile kakwali eshino ngenge molupale omwatema. Oinima yashendja eisho laye etitatu lapashuka. Omufimanepo pati kutya okuhaluka koshuunda shakakuva nepata lova pamalanga. Ngele oto dhimbuluka nawa mokambo keni owudile nkene kakuva ata ondjamba yuusiku. Ano okwa hulako nale eshi shili apa omepo ashike yaye ashike oye okwa pakelwe nale omido dhakapita. Vo nee ngaho omufimanekwa seni etukulo letu etitatu opo lahulilapo. Andiya ndikupe etukulo etine okatendo oko tete. Ano etukulo etine, manga nyiipewa tapashukila ounyuni wopamepo oku, ko okunya omunye eumbo lyaleni nayo otawedhako iiwedhi yomokaumbo kainakulu mukwamani. Ethimbo eli ovanhu womokaumbo ovahangwa veli molupale tava hungile, ano tava ningi eenambulamo. Mukwamani okuli ngaho mondjuwo yaye shaashi omido odhemufiyapo.
ongulupela no mesho kaina vali jaleni engombo gwedifi ashike moluvanda tadi tona potu oshi amwedi okwali eshishi kutya itadili nyenge ile kadina pa tadi vali toya polupale nokutokelifo vanhu nokonima okwaya akatokelife inakulu mukwamani washimwefeleni washashimboyo na mtu omingo medi datupola ovanu onjala na mkuku halihelele ngoma mwili oko haiduna ya nyike vali omonga uli monjuo yomo ano takuti mukwamani washimwefeleni shashimboyo na mtu omingo medi datupola ovanu onjala na mkuku halihelele ngoma mwili oko haiduna ya nyike vali omotunga uli monjuo yomo osho jalenya afikila taingi domukulupe ngaho anueli pokalupale konjuo omukulupe tanyamukula tati woi edina olielio utaingi dange afa shambeni na mtumwa odula ndiye taetela anu munzilo shambeni edina lane la jaleni lopombidi olo kwalieli lukwa kuina kulu jaleni tanyamukula tati heno amelela umpeki wa ivela haikupo pifame kulu omwaka tainyamukula nongomwe pende ngao maufiku mtekululu wange oyo tu ombili otodipeni no afinda peni shoshitiwa eshine wanga mkada ifanma opuna ngao ne nando umwa aya koke pata oko ekuningile shishongo osho pedimo mteku jaleni tanyamukula ame wandi diashike po ushilo hapa nimekulu ndafinda ngo omukulupe tatete jaleni melaka tati haitikula mitale manga ufanye nenge poka koya opo diva kwali ne luhakweshi ya tokelwa momegumbo okana oko no malo mbela haka idengifwa mukanya lo efikuli mweno madina ne o mai ngao hamuluku ovana veni na oha ningi ilo hafingi ngao unona vatika koyo munu eno shipokolo kapita mbede atumba pomungulu shapo ngenge ilo ndishina vonda udane wadala po ndili koshi ilo oikwashike wali semo nyuni wetu oinimo kwali ina omalicho ngao munu taluku hainima kepa ifeta muningi mounyuni wenyomo munu toluku ashike mbela shima weli kufolufo ovenge wakamona owalo taningi oinima idulife engambe ya ukila kedina oko ototi omunu woe ilo kana koyo kafingwa ile kashipile nanguni wali takami feninga ho ufana ngo pamwe omweli nena ile ngekemo to ifana nando omweli ya pokati konfimanekwa seni opwatu hulili nena pa nokatendo kotete metukula letu etine otwachoka mbo okuwaluka poshiunda shaka kuva nepata lova kwa malanga lisho wali udanale mwakambo kenya kadileko kucha ihana ukolo shiunda shaka kuva te nepata lova kwa malanga ano epata apa no shiunda shaka kuva kwali neshaha na ukapo konimane shaka kuva ata onjaba ufiku tamono ne kuchota alukile ne shiunda sha ne umbola nde kwanga nengo bebe ifo de dine dimo de tadishingwa kujale ya nyini ngwala yapa to dimo de dinya da namsho mku ano mkonda wa tetomeva ano openo itita iteka apa katu ya tutu deni kucha engo beti lo ipata tele alulanga ilo kaku jale nyo ne ngwanda bido vanu da kwa malanga to otedi figi fatu okune edi ukifa ilo mongo netakanene mo ikhwamo shasho mfimane ko tukulumbula kucha engo bete mwa malanga ihadiva kwa to ya diturwa moshunda sho munu keshi shaponge ngo veti kupa vene sho shafashi ya didipa ku keshen shaponge ngeve ku pepitikiro kucha dipa inyongo boyo ano engo bodi no shitila engo bete mwa malanga mfimane kwa walo full audio book yo kambaka ilo wala soft copy okuituminwa ko WhatsApp otodengire nkongo django 081 54 27 341 ano 081 64 27 861 owamono full audio book we owamona o soft copy we ngaho hard copy katipo manga otadike we ngoko hainga tangi bafimene kwa tangeshi mwendera pamwe shia pendeleni pamwe ano shia mona fano mti
sene a novembre diome tukulu etini atu ya toshakene